Hola bebés, ¿cómo están? Así que me han traído esta caja de Aquí Tienda Online. Estoy súper intrigada. Vamos a abrirla. Si escuchan unos ronquidos, es mi hermana. Realmente no puedo evitarlo. Aquí Tienda Online tiene toallas de microfibra y las toallas de microfibra son súper importantes para las que tenemos cabello rizado porque son más suaves y tratan a los rizos con más amor. Lo que voy a hacer es abrir la caja. ¡Ay! Y... ¡ay, mire qué lindo! ¡Ah! ¿Qué dice? Muchas gracias, cielo, suavidad y absorción con tus toallas de microfibra. Buenísima opción para tus días deportivos, yoga, natación o simplemente para secarte después de una rica ducha. Aquí Tienda Online. ¡Ay, qué lindo! Me encanta. Miren. Ahí está. ¡Ay, es un amor! Gracias. Aquí Tienda. Vamos a abrirlo. Miren esto. Hermoso. Qué bonito. Me encanta cuando las marcas se esmeran por la presentación de sus productos. Entonces lo voy a abrir con mucho cuidado. Oh, aunque no creo que igual lo voy a romper. ¡Ay! ¡Ay! ¿Qué? Son dos productos. A ver, vamos a ver. Hoy día me he hecho un maquillaje un poco fuerte y mis cejas están fuertes, ¿no? Voy a abrir esto. Dios mío, es grande. ¿Qué? Es una toalla de microfibra, es demasiado suavecita, de color azul y es inmensa, me sorprende. Es una cosa enorme. Me encanta. ¿Y qué es esto? Bueno, yo la verdad tenía que renovar mis toallas porque estoy que uso las mismas toallas desde hace 1500 años. No, mentira. No soy tan vieja, no soy tan vieja. Estoy usando las mismas toallas, Me parece súper que Aquí Tienda me haya ayudado a renovar mis toallas. Esto es un turbante. ¡Ah! Justo lo que necesitaba. Porque con las toallas de Aquí Tienda me van a acompañar a hacerme la rutina del cabello. Sí, hoy día no me peiné, me hice solamente un moño para poder hacer este video porque yo sabía que bueno, Aquí Tienda son especialistas en toallas de microfibra, pero yo no sabía que iban a ser dos. Me he quedado muy emocionada. Me van a acompañar con esta rutina. Lo siento mucho por los ronquidos de mi hermana, en serio. Discúlpenme. Es muy triste, pero bueno, ella ronca mucho. Entonces, ya que tengo la toalla aquí enorme, la voy a utilizar. Primero, para los rizos tenemos que tener el cabello bien mojadito. Así que me lo voy a mojar porque ya mientras me maquilla pues se ha secado. Así que vamos a mojarlo. Generalmente la línea me la hago para este lado. Yo les voy a dejar su Instagram y su Facebook aquí en la descripción. Luego que lo mojo bien, lo vamos a seccionar una partecita, pues, y la peino. Voy a usar este cepillo, pero otra opción de cepillo también para desenredar es este de acá. Lo pueden conseguir en Rizos Peruanos. Ahí es donde yo los he comprado, Rizos Peruanos Shop, porque bueno, yo fui a una asesoría de rizos peruanos para poder entender cómo cuidar mi cabello, porque lo odiaba demasiado. Es que los rizos son complicados, ¿saben? Generalmente lo que tú crees que funciona para el cabello lacio, no funciona para los rizos. Sí, Marisol. Marisol, no ronques. La otra vez estaba hablando con alguien que sabía mucho que tiene un cabello lindo, pero es liso. Entonces me decía, pero usa Pantene. Yo uso Pantene y a mí se me seca todo el cabello. Yo uso Sedal y mi cabello se hace una cosa
como pelo de muñeca, una cosa así. Lo que estoy haciendo es seccionarlo y peinarlo por partecitas. Si es que lo ves seco, pues lo mojas. Ay, oh, oh, oh. Tienen que tener cuidado con no usar aretes cuando se estén desenredando. Estoy cometiendo una negligencia, pero bueno. Desenredarlo es de abajo y luego va subiendo poco a poco. Y luego va subiendo poco a poco hasta que puedes desde arriba. Así se desenreda el pelo rizado. Creo que cualquier tipo de pelo, ¿no? Porque el pelo liso también se enreda muchas veces, entonces pues de abajo arriba despacito es una buena técnica. Y como les decía, yo detestaba mi cabello. Aún a veces me cuesta entenderlo y tengo días en los que digo, ¿por qué? El cabello rizado requiere mucho tiempo y amor. Es como una planta. Pero bueno, no hay que quejarnos tanto porque igual uno tiene lo que tiene y hay que aprovecharlo. Vamos a ponerle un aceitito. También lo adquirí en Rizos Peruanos. Es aceite de aguaje prensado al frío. Me pasó una tragedia con este aceite porque se me derramó en la mitad y pues me costó como, o sea, no es que estén tan baratos ni tampoco tan caros, o sea, tienen su precio, ¿no? Y pucha, lo que uno compra igual cuesta, así sea poco o mucho. Le ponemos un poquito de aceite, no mucho, y es de aguaje, así que por eso tiene ese color. Y lo voy a pasar con la técnica Praying Hands, como las manos rezando, así. Que no toque el cuero cabelludo, solamente de medios a puntas. ¿Por qué? Porque así me enseñaron y también es porque no quiero cambiar el pH o lo que sea que tenga el cuero cabelludo, que bueno, yo no soy experta. Yo digo como yo lo hago y como creo que me funciona. Lo voy a pasar con el peinecito otra vez para que pues el aceitito se mezcle y se haga así con todo. Bueno, es que a mi hermana se le ocurrió dormir aquí. ¿Qué puedo hacer yo? O sea, no puedo hacer nada. Si tu hermana menor quiere dormir contigo y pues aparte trajo también a su amiga para pijamada y hay 2 personas durmiendo en mi cama, están durmiendo y yo quiero hacer mi video, pero bueno, ¿qué puedo hacer? No puedo hacer nada. Miren. No sé si se ve, voy a tratar de... No sé si puedo hacer zoom. No sé si se ven, ahí hay 2 cabezas. Entonces, por eso, pues, ¿no? Son cosas. Lo siguiente que voy a hacer es agarrar este peine. Voy a coger un poquito y voy a empezar a armar mis rulitos. Estoy haciendo primero la mitad y luego voy a hacer la otra mitad. Porque yo no quiero que este se seque mientras yo hago este y luego no me salga. Entonces, lo que yo hago para armar los rulitos es dar vueltas a este cepillo. Así. Y queda un rulito. Que está bien armadito, así como rulo de quinceañera, pero la idea es que cuando sequen los separes tú. Miren que solamente he puesto aceitito, no estoy poniendo nada más. Como me dijeron en Rizos Peruanos, a veces cometemos el error de sobrecargar el pelo, como que de ponerle demasiada crema o demasiado gel o demasiado mousse. Entonces hace que para los rizos sea más difícil de armarse porque tienen demasiado producto y están muy pesados. Por eso yo solamente le he puesto aceitito y como pueden ver los rizos se van formando. Los rizos tienen diferentes patrones. Creo que lo primero que tienes que hacer es identificar el patrón de tu rizo. El patrón de mi rizo creo que es 3 algo. Mis rizos son un poco más como ondeados, como sueltos. Y también yo no tengo el corte apropiado. Me parece que mi corte no favorece mi tipo de rizo porque a veces mi cabello se ve muy plano. Pero bueno, ya pronto me haré un corte apropiado. Espero algún día. No me quiero cortar yo sola porque creo que me iría muy mal. Lo que estamos haciendo es repetir este proceso y eso lo vamos a hacer hasta terminar con toda la parte que está húmeda. Hay algunos rizos que los hago más grandes que otros porque igual yo los voy a separar. Esta técnica a mí me ha ayudado un montón. Antes de eso yo no sabía cómo darle forma a mis rizos y hacerlo con los dedos no me estaba funcionando mucho. Entonces
Hacerlo así me parece súper fácil. Yo tengo un secreto y el secreto es que acá una vez me quemaron el cabello y se me partió con plancha. Por eso no me gusta mucho usar la plancha. Mi cabello es muy frágil. A veces parece que no tuviera mucho volumen porque realmente tengo aquí un espacio con el cabello cortitito. Así que ahora que ya los tienes así, lo que voy a hacer es coger un poquito de gel para el cabello. Este gel es el rojo. A mí me gusta el gel de pepino. Este gel es rojo, no sé de qué es, no dice. Pero es de Orgullo Curly, que es una muy buena marca peruana. Voy a aplicar un poquito nada más y lo sobo aquí. Y esto lo voy a hacer así. Esa técnica creo que se llama scrunch. Y con esto como que haces que tu cabello se ponga más ruloso, un poco más ruloso. ¿Ven la diferencia? Así es como se seca el cabello y no lo estilizas, ni lo peinas, ni lo humedeces, ni echas producto. Esto es. Y así es cuando ya estás un poco más producida, ¿no? Lo que yo voy a hacer es hacer lo mismo que les dije en este lado. ¿Sí se acuerdan, cierto? Primero agua, un montón de agua. ¡Ah! Dios mío, estoy mojando todo. Si tienes mucho cabello o por ejemplo este lado tiene más cabello que este, entonces lo que yo hago es seccionarlo así con este tipo de ganchitos para arriba y entonces voy partiendo así pues, ¿no? De atrás para adelante. Quiero repetirles que esto es de acuerdo a mi experiencia. De acuerdo a mi experiencia. Marisol, esto es lo que me está funcionando hasta ahora para definir mis rizos. Obviamente hay diferentes técnicas de definición de rizos, pero para mí esa es la más rápida que hay. Sacas, siguiente. Eso lo vamos a dejar atrás. Para no confundirme, agarro esto acá y me lo pongo acá. La próxima vez que grabe prometo que voy a despachar a mi hermana, lo prometo. Todos los rizos que estoy haciendo tienen como una cantidad de cabello más o menos igual, ¿no? Un rizo muy grueso al final separas todos los rizos y te quedan como ondas. Tienes que tú ver más o menos cómo te funciona respecto a tu cabello. Recuerda que para hacer eso tu cabello tiene que estar mojado porque en caso que esté seco es probable que este peine se enrede y tengas que cortar todo, o sea, cortar todo el área donde está esto, un desastre total. Una vez le pasó a mi hermana, así que tengan cuidado. Ahora que ya está así, el gel. Acá le estoy echando un poco más porque es más cabello. Lo hacemos igual. Estoy como sacudiendo porque no quiero que se pierda mucho el volumen, sinceramente. No quiero que quede planito, ¿no? Entonces lo que vamos a hacer ahora es usar el turbante de que aquí tienda online de microfibra. Está roncando muy fuerte y no puedo hacer video. Ponte para el otro costado. Pero estoy por acá. Es que para allá estás roncando, a ver si te vas para el otro costado de repente dejas de roncar. Vamos a ponernos de esta forma. Voy a poner todo mi cabello para adelante. Que miren que lo he puesto con mucho cuidado. Dicen que si pones un turbante muy fuerte, así sea de este material que es tan suave como la microfibra, igual puede lastimarte los rizos. Acá no hay cabello, todos están acá concentrados porque no quiero que al momento de hacer esto se partan ni nada. Ya saben que mi cabello son muy frágiles y creo que se recomienda eso para los rizos también. Si te vas a poner algo para que seque en la cabeza, así como este turbante, pues que no vaya el cabello hasta el final, sino que todo lo concentres acá. Y atrás, no sé si se ve, tiene un botón. Espero que se haya visto. Es perfecto. Ahora solamente queda esperar a que sequen bonito. Ahorita van a ver ya mis rizos secos. 3 hours later.
supuestamente ya secó, así que vamos a sacar esto de acá. Ya, listo. Como pueden ver, esta calidad de rizos increíble, una cosa impresionante. Hermosos, hermosos. Lo que yo voy a hacer es separarlos ahora. Yo no tengo mucho volumen, todavía me falta aprender cómo darles más volumen a los rizos. Pero lo que yo hago es como que separarlos un poco en la raíz, así, o si no con el palito de acá. Y los vamos a separar con este palito. Voy a tratar de dividir los rizos de esta forma para que no se vea como eso de acá que son bucles. Pues los separamos. Yo uso este palito porque siento que es menos agresivo. Los bucles estos de acá también, porque así pues me parece que tienes más volumen en el cabello. Ahora les presento a Júpiter, mi gatito. Listo, ya está. Ustedes saben, las de cabello rizado a veces se nos pone muy esponjoso, hay mucho frizz. En este caso mis rizos vieron cómo bajaron muy bien, secos, pero brillantes. Es por los productos de gel, es por el aceite, que igual no sobrecargues mucho de productos tu cabello. Yo igual tengo que cortarme el cabello para darle más volumen aquí, de repente capas, pero me gusta mucho cómo quedaron los rizos, creo que quedaron muy bien. Si quieres un extra de brillo, pues puedes agregarle un poco más de aceite al final. Yo lo voy a dejar así, porque me parece que está bien, me gusta mucho. Y recomiendo mucho los turbantes de microfibra y las toallas de Aquí Tienda Online. Me ha dejado muy impresionada, absorbe mejor la humedad y es muy suave y muy gentil con tu cabello. Así que lo recomiendo bastante. Aparte, la microfibra es lo máximo. Espero que les haya gustado cómo me hago los rizos y nos vemos en el próximo video o foto o reel. Ahora sí me voy a dormir porque ya van a ser las 5 y eso no puede seguir así. Adiós.